Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, jumpa kita i bas wari enda, i bas sermon PJJ-nta tanggal 9 seh 15 November 2025, enda me PJJ si terakhirta i bas tahun 2025 enda. Sope sibenaken i bas bengket ku bas sermon enda, mari ras kita lebe kerina ertoto. Isehken kami bujur bandu Tuhan, i bas banci denga kami jumpa guna nuri-nuri kerna bahan PJJ kami, erpalasken katandu si badia. Tuhan mereken man kami pemeteh ras kepentaren, lako ngantusisa, guna isehken kami man jabu bage pe man perpulungenndu. I bas gelar Tuhan Jesus enggo kami reh ertoto man bandu. Amin. Kekelengen kami, i japa pe kita ringan, bahan PJJ si terakhir i bas tahun 2025 enda ibuat i bas kitab Johanes 3 ayat 1 seh 21, katana bagenda, "Lit me sekalak pemimpin agama kalak Jahudi, gelarna Nikodemus. Ia kalak Parisi. I bas sada berngi idahina Jesus nina, 'O Guru, ieteh kami maka Kam me Guru si isuruh Dibata. Sabap ise pe la ngasup erbahan tanda-tanda sengget bagi si bahanndu e, adi la kin Dibata ras ia.' Ngaloi Jesus, 'Kukataken man bandu, ise pe labo nggejap Dibata Rajana, adi la kin ia tubuh pedua kaliken.'" Nungkun Nikodemus man Jesus, "Banci kin kalak si enggo mbelin tubuh pedua kaliken? Lanai ia banci bengket ku bas bertin nandena jenari tubuh pedua kaliken." Erjabap Jesus, "Kukataken man bandu, situhuna ise pe labo banci bengket ku bas Kinirajan Dibata, adi la kin ia tubuh i bas lau dingen Kesah Dibata nari. Manusia tubuh i bas orang tuana nari secara daging, tapi i bas Kesah Dibata ia tubuh secara pertendin. E maka ola atendu mamang adi ningku, 'Kerina kam arus tubuh pedua kaliken.' Angin rembus ku ja atena, janah ibegindu sorana. Tapi la ietehndu i ja nari rehna, ntah ku ja perlawesna. Bage me pe kalak si tubuh i bas Kesah Dibata." Nungkun Nikodemus, "Banci kin jadi bage?" Erjabap Jesus, "Kam kap guru kalak Israel, la kin ietehndu kerna si enda? Kukataken man bandu, situhuna kami ngerana kerna kai si ieteh kami, dingen ituriken kami kerna si enggo idah kami. Tapi sekalak pe kam la nggit tek. Kerna barang-barang doni enda pe aku ngerana la kam tek, apai denga ka kerna Surga. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Anak Manusia si nusur i Surga nari. Bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken. Gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sabap Dibata nuruh AnakNa ku doni enda labo jadi hakim, tapi jadi singkelini manusia. Ise tek man Anak Dibata e la iukum, tapi ise la tek enggo kena ukumen, sabap la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Ukumen e, terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap e asa terang, sabap jahat perbahanenna. Sabap kalak jahat la atena ngena terang e, dingen la ia nggit ku terang e gelah ola teridah perbahanenna si jahat. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, reh ia ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanna e sue ras kai si ngena ate Dibata. Terjeng jenda pengogenta. Kekelengen kami i bas Kristus Tuhan, guna ngantusi temanta tubuh secara pertendin, janah ikaitken ka ku Natal ras Advent i bas minggu-minggu si reh enda enggo sialo-alo, maka penting iakap kami ngidah kerna konteks teks enda. Secara narasi, Johanes 3 ayat 1 seh 21 enda situhuna itempatken i bagian awal Injil Johanes guna nuduhken ise Jesus, ras guna nuduhken uga reaksi jelma si nterem kerna Jesus. Teks enda nuduhken sada percakapen si terjadi tupung berngi antara Jesus ras sekalak Parisi si tergelar Nikodemus. Nikodemus e me sekalak pemimpin Jahudi, si ahli agama, ras memiliki posisi penting i Sanhedrin. Ia reh ku Jesus alu erbage-bage penungkunen kerna tanda-tanda Kinirajan Dibata ras uga carana gelah banci bengket ku bas. Tentu saja banci siangka adi sekalak pemimpin i Sanhedrin ras sekalak ahli Parisi, tentu sieteh segedang geluhna Nikodemus enda enggo nggeluh ncikep alu teguh Kitab Taurat, janah ndalanken tradisi ritual keagaman alu payo, janah tentu saja secara kegeluhenna pe penting kal iakapna kerna status sosial. Tentu saja ia njagai image-na i lebe-lebe si nterem, njagai dirina, sebab ia sekalak Parisi. Tapi i bas teks enda ituduhken, reh ia ku Jesus, enda banci jadi sada tanda maka lit kegelisahan rohani i bas diri Nikodemus. Janah enda ka pe nuduhken sada tanda maka Nikodemus enda sekalak si terbuka perukurenna kerna hal si mbaru, si niakapna belinen pengangkan si mbaru e asangken ritual keagamanna terlebih-lebih kiniteken. Adina banci sijelasken penjelasen ku bas teks arah Johanes 3 ayat 1 2 ipenggal kami, Nikodemus, ia igambarken sekalak si ndarami kebenaren, ia sekalak si cerdas, terikat ku bas struktur keagaman, terikat ku bas tradisi keagaman, reh sanga berngi jumpai Jesus erbuni-buni kap enda. Kemungkinen erkite-kiteken ia sangat berhati-hati secara sosial, janah ia membebasken dirina arah asumsi kalak si deban, sebab atena ngerana-ngerana ras Jesus kerna kebenaren tanpa ihakimi si nterem. Yohanes 3 ayat 3 seh 8, kai jenda si jadi kata kunci, e mekapken tubuh pedua kaliken, ntah pe tubuh secara pertendin. Tubuh pedua kaliken si nimaksud i jenda labo secara biologis, janah labo ka pe maksudna terjeng mpehuliken diri secara moral, tapi arah teks enda banci sidah tubuh arah pertendin, e me ketubuhen rohani. Kai cirina? Ketubuhen secara pertendin, e mekapken ketubuhen erkiteken perbahanen Kesah Si Badia. Kalak si tubuh secara pertendin, ia mandiri secara perukuren ras kiniteken. I jenda ndai ikataken ibarat bergerak seperti angin, rembus bagi angin. Uga kin angin? Angin la banci kendaliken manusia, misteri, janah ia mandiri. Yohanes 3 ayat 9 seh 15, kebingungen Nikodemus tanda maka batas pemahaman intelektual nandangi pendahin Kesah. Jesus menegasken maka kebenaran si tuhu-tuhu arah percakapen enda la cukup iantusi alu nalar formal. Terbegal Bagasen ka pe, adina sinen ka i bas ayat 10, maka i bas kebingungen Nikodemus, Jesus nungkun ka man Nikodemus, "Kam kap guru kalak Israel, la kin ietehndu kerna si enda?" Enda pe menegasken man banta turang senina, maka jabaten keagaman, tutusna ndalanken ritual keagaman labo jaminen man banta, maka kebenaran si tuhu-tuhu e enggo siangka tuhu-tuhu. Johanes 3 ayat 16 seh 18, i jenda sidat sada inti kiniteken, maka inti keselamaten si jadi njemba proses kalak tubuh secara pertendin e mekapken keleng ate Dibata. Bage pe pemere Dibata man manusia arah AnakNa. Kiniteken sebagai respon ras pe keselamaten i bas penghakimen nari. Sebab kita kedungenna enggo ibebasken Tuhan arah penghakimen nari, sebab kerehen Jesus labo menghakimi, tapi nelamatken kita. E maka tubuh secara pertendin i jenda imaksudken Jesus arah teks enda maba i bas gelap nari ku terang. Johanes 3 ayat 19 seh 21 menegasken kerna maka kegeluhen i bas gelap nari ku terang enda me salah sada tanda tubuh secara pertendin, maka ituriken Jesus lit je dua realitas. Realitas si pertama e mekapken kalak si nggeluh i bas gelap erbahan si jahat kepeken rusur. Ia la nggit ku terang, sebab lit si man bunikenna, e mekap perbahanenna si jahat. Realitas si peduaken, kalak si nggeluh i bas terang ndalani kegeluhen si terbuka. Ia jujur i bas perbahanenna, sebab i bas terang teridah kerina perbahanen kegeluhenna, lanai lit si ibunikenna. E maka tubuh secara pertendin teridah arah perbahanen si sendalanen ras kebenaren terang e. Arah si enda banci turang senina sidah, maka guna mpebagesi pengangkanta kerna teks enda, konteks Nikodimus sebagai tokoh i bas teks enda lit mengalami transisi i bas kiniteken. Nai ia sekalak Parisi, i bas kegeluhenna si ndekah, ia berpegang pada legalitas. Penting kal hal-hal normatif, penting kal iakapna tradisi, penting kal iakapna hukum ras aturen keagaman, janah lit i bas ia sada kebiaren, maka ia dinilai oleh orang lain tidak baik. E maka penilaian si nterem, penilaian sosial, ia ndarami pembenaren lewat posisina si penting. E maka Nikodemus mengalami titik balik, ya, enda awal i bas ia tubuh pedua kaliken, tubuh secara pertendin. Titik awalna e mekapken pang nungkun man Jesus. Ras sieteh adi sinen kari ku bas perikop selanjutna, proses Nikodemus tubuh pedua kaliken enda, maka Nikodemus muncul sebagai sosok si membela Jesus janah ikut pe menguburken Jesus i bas kematenna, i bas Johanes 19 ayat 39. Enda nuduhken maka turang senina, tubuh secara pertendin enda pe kepeken proses kita nggeluh secara pertendin bertahap ia, i bas kita enggo ngaloken Yesus secara utuh i bas kebenaren kerna kiniteken enda. E maka arah teks enda pengkenaina banci siidah, kai kin kerna tubuh secara pertendin enda ertina? Si benaken lebe arah uga kin kalak si langa tubuh secara pertendin. Ciri karakter lama kalak si langa tubuh secara pertendin, si pertama mengutamakan aturan secara luar, bage pe mengutamakan status, janah kerembaken ras Tuhan iukur alu ngelakoken ritual keagaman, ibadah ras citra diri, janah la ia pang guna mengakui maka ia membutuhkan pertumbuhan rohani, sebab enggo iakapna benar bana i bas pemetehna, i bas kinitekenna. Tapi kalak si tubuh secara pertendin, maka ciri geluhna e mekapken kegeluhenna ipimpin Roh, labo ipimpin aturan ntah pe norma kegeluhen. Si peduaken, kegeluhenna mencerminken kekelengen, sebab Dibata Bapa pe keleng kel atena doni enda, terbuka ras pe pang ndarami kebenaren si utuh. Janah si peteluken cirina e mekapken pang robah ras tobat. Sebab kerina kita enda tidak luput dari kesalahan, e maka kedungenna mampu merubah perilaku, merubah kata, ras perukuren gelah selaras ras Kesah Si Badia. Kekelengen kami, jemaat si enggo nggeluh secara pertendin, tentu ngasup mereken respon si mehuli kerna hal-hal si mbaru i bas kiniteken enda, janah terbuka nandangi pengalaman kiniteken kalak si deban. Terlebih, kentisik nari kita enggo bengket ku bas minggu-minggu Advent, e maka ernatal ka me kita i bas tahun enda. Tentu saja Advent enda pe mabai kita untuk berefleksi, menjaga jarak lebe arah kegeluhen si enggo sibentasi, berhening kita lebe ersada ras Kesah Si Badia e, guna mengisi kegeluhenta gelah kedungenna kita tubuh secara pertendin ngasup mereken pergegeh, mereken penghiburan, mereken kiniteken si membangun kalak si deban, lanai lit i bas kita biak menghakimi kalak si deban, erpalasken kebenaren dirinta sendiri, janah kerina kita kedungenna terbuka ngidah maka kepeken dampar kegeluhen enda seh kal dem alu kebayaken. Realitas sosial genduari enda kepeken cara Tuhan nuduhken kita terus berproses i bas tubuh secara pertendin. Sebab tek kita turang senina, maka kerina dampar kegeluhen, erbage-bage cara i bas kegeluhen manusia i tengah-tengah doni enda, ipakeken Tuhan guna nuduhken kinimbisanNa rikut pe keleng ateNa. E maka tubuh secara pertendin pe labo iarapken terjang pribadi-pribadi saja, tapi arah teks enda iarapken pe gelah gereja GBKP sebagai komunitas si mbelin kalak si erkiniteken ngasup mereken keselamaten si komunal, labo ngenca keselamaten secara pribadi. Selamat kita memasuki Minggu Advent, berhening, berefleksi kita, ersada ras situasi kegeluhenta, ersada ras kalak si deban, si ngasup mpegegehi pertendinna ras pertendinta, alu bage kerina kita radu ras tubuh i bas pertendin, erkite-kiteken keleng ate Kristus Jesus. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, bujur ning kami bandu ernolih-nolih, sebab enggo ibereken Kam man kami hikmat ras kepentaren, guna nggargari PustakaNdu si Badia. Kesah Si Badia ngeranai terus i bas pusuh perukuren kami, gelah reh bagesna pengangkan kami, guna mereken man kami kengasupen tubuh secara pertendin, lako jadi pasu-pasu man si nterem enda. Kerina perpulungen i Tuhan bage pe serayan Tuhan, ipasu-pasu i bas persikapenna, lako nehken kata man kerina jelma. Reh kami ertoto man bandu Tuhan, i bas gelar Kristus Jesus. Amin. Bujur turang senina, seh jumpa ka kita pagin. Salam sehat. Shalom.